Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Патӑрьел районӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулчӗ. Вӑл Турханта Алексей Кокель ӳнерҫӗн 140 ҫулне халалланӑ савӑнӑҫлӑ уява хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех Шӑнкӑртан ялӗнчи аш-какай тата сӗт тирпейлекен предприятисене ҫитсе курчӗ. Район администрацийӗнче ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантармалли тӗллевсем темӑпа канашлу ирттерчӗ. Ырӑ сунса килетпӗр, хаклӑ хӑнасем. Сире Турхан тӑрӑхӗнчи ял-йышран пысӑк та ӑшӑ салам. Илтсе пӗр малалла тархасшӑн. Алексей Кокель музейӗ Патӑрьел районӗшӗн кӑна мар, Чӑваш Республикишӗн те паллӑ пулӑм пулнине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫуртра тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Кунта республика хыснинчен те укҫа уйӑрнӑ. Ял ҫыннисем те халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа хастар хутшӑннӑ. Ҫак ҫурта уҫни вот Кокель пирӗн ҫак ҫинче ҫуралнине эпир тепӗр хутчен палӑртатпӑр хамӑра валли. Ҫак ҫынпа мухтанса пирӗн ҫитӗнекен ӑрӑва уйрӑмах кам хӑйне валли малалла ҫак художествӑпа хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтаракансене ман шутпа питӗ паллӑ та чыслӑ япала. Алексей Кокель ӳнерҫӗ ячӗ чылай вӑхӑт манӑҫра пулнӑ тесен те йӑнӑш мар. Турханта ҫуралса ӳснӗскере тӑван ялӗн ҫыннисем те пӗлсех кайман иккен. Совет тапхӑрӗнче ун ҫинчен шкулта вӗрентмен, калаҫма та хӑяйман. Сӑлтавӗ ҫапларах пулнӑ. Ӳнерҫӗ пиччӗшӗ Иван шыв арманӗ тытнӑ. Кулак тесе унӑн ҫуртне туртса илсе урӑх ҫӗре куҫарса кайнӑ. Герман шӑллӗ Питӗрти тӗн академине пӗтернӗ. Чӑваш Енри тӗрлӗ чиркӳсенче ӗҫленӗ. Ӑна совет влаҫне хирӗҫ агитациленӗ тесе айӑпласа халӑх тӑшманӗ туса хураҫҫӗ, арестлеҫҫӗ. Хупнӑ хыҫҫӑн прихожансем ыйтнипе хӑтараҫҫӗ, кӑлараҫҫӗ ӑна. Юрать ӗҫлеме тытӑнать, тепре тытса каяҫҫӗ. Татах прихожансем кайнипе хӑтараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш тытса кайсан виҫ кунтан персе пӑрахаҫҫӗ. Мӗнле хӑрушӑ пулнӑ. Ҫакӑн пек обстановкӑра Кокель Алексей Афанасьевич Чӑваш Республикине килсе ӗҫлеме хӑранӑ. Шикленнӗ вӑл. Вырӑссен паллӑ художникӗ Илья Репин сӗннипе Алексей Кокель Харьков хулинчи ӳнерпе промышленноҫ училищине ӗҫлеме кайнӑ. Малалли пурнӑҫӗ те унӑн ҫак хулапах ҫыхӑннӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче ҫеҫ Турхан ялӗнче пӗчӗк музей уҫнӑ. Алексей Кокель ырӑ тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва халӗ те хавхалантарса тӑрать. Мана вӑл питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ, мӗншӗн тесессӗн эпӗ питӗ вӑйлӑ юратрӑм унӑн йывӑҫӗсене йывӑҫсем ӳкерме. Пӗлӗтсем питӗ хитре ӳкерме юрататӑп. Вӗсем вӗсем ҫине пӑхсассӑн ман савӑнӑҫлӑ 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 пулса каятӑп эпӗ. Йывӑҫсем ҫине пӑхсассӑн вӗсем мӗнле хитре илемлӗ курӑнаҫҫӗ. Мухтавлӑ ентешсене асра тытни, вӗсене хисеплени кашни ҫыннӑн таса тивӗҫӗ. Пурнӑҫ епле пуласси пӗтӗмпех хамӑртан килет, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан. Малалла Олег Николаев Шӑнкӑртан ялӗнчи аш-какай тата сӗт тирпейлекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Аш-какайпа ӗҫлекенсем республика грантне илме пултарнӑ. Кунта лаша какайӗ усӑ кураҫҫӗ. Ӑна хушма хуҫалӑхсенчен туянаҫҫӗ. Малашне лаша ферми уҫма палӑртаҫҫӗ шӑнкӑртансем. Ытти регионсем те лаша какайӗнчен тунӑ паха апат-ҫимӗҫе туянма хатӗр. Сӗт тирпейлекен предприятире услам ҫу хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енри хушма хуҫалӑхсенче пысӑк пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунашкал цехсем ытти районсенче те йӗркелеме сӗнчӗ Олег Николаев. Ку вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума, ӗҫ укҫине ӳстерме, социаллӑ инфратытӑм ҫурчӗсене ҫӗклеме май парать. Ялти пурнӑҫа тӗпрен улӑштармалла. Тӗрлӗ шайри ертӳлӗхӗн, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ, район ертӳҫи, министр пурин те ялсене ҫамрӑк специалистсене явӑҫтармалла. Ялсенчи пурнӑҫ шайӗ хуларинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмалла мар. Шалу енчен те, кану енчен те, ачасене аталантармалли майсемпе те. Районсене аталантарма укҫа-тенкӗ хывмалла. Усламҫӑсен хӑш-пӗр тӑкакне хыснаран саплаштарма та хатӗр. Анчах пысӑк тухӑҫлӑ проектсен шучӗ хальлӗхе алӑри пӳрнесемпе шутламалӑх кӑна. Ҫавӑнпа Олег Николаев кашни районӑн аталанмалли программа пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков.